Budak Ciamis kuliah di Palembang, kalau punya anak gadis jodohkan sama abang. Budak Palembang kuliah di Bengkulu, kalau tidak ada bujang duda pun masih laku. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kota, walaupun